remercie également le pasteur pour l'opportunité, Und ich danke noch den Pastor für die Gelegenheit, ainsi que tout le comité pastoral, les anciens et le diacre. sowie den pastoralen Vorstand, die Älteste, die Diakonen. Et je nous remercie d'être présents ce matin. Und ich danke uns, dass wir heute früh da sind. Que le nom du Seigneur soit béni. Amen. Der Name des Herrn sollte gepriesen Nous allons sein. lire la Amen. parole de Dieu dans Marc 5. Wir lesen in Markus Kapitel 5, Marc 5, chapitre, verset 22. Vers 22. Marc 5, 22 à 24. Markus Kapitel 5, Vers 22 zu 24. La parole de Dieu déclare: Es steht im Wort Gottes geschrieben. Alors vint un des chefs de la synagogue nommé Jairus, Da kam ein Vorsteher der jüdischen Gemeinde namens Jairus. qui l'ayant aperçu se jeta à ses pieds Als Jesus entdeckte, warf sich ihm zu Füßen et lui adressa cet instant de prière. und flehte ihn an. Ma petite fille est à l'extrémité, viens, impose-lui les mains afin qu'elle soit sauvée et qu'elle vive. Meine Tochter liegt im Sterben. Komm und leg ihr die Hände auf, damit sie wieder gesund wird und am Leben bleibt. Jésus s'en alla avec lui et une grande foule le suivait et le pressait. Jesus ging mit ihm, dies folgt von einer großen Menschenmenge. Et nous partons au verset 35 du même chapitre. Und wir lesen im Vers 35 im selben Kapitel. La parole de Dieu déclare: comme il parlait encore, survint chez le chef de la synagogue des gens qui dirent: ta fille est morte. Pourquoi importuner davantage le maître? Und es steht im Wort geschrieben, noch während mit der Frau redete, kamen einige Leute aus dem Haus von Jairus gelaufen und sagte zu ihm, deine Tochter ist gestorben, es hat keinen Zweck mehr, den Lehrer zu bemühen. Mais Jésus, sans tenir compte de ces paroles, dit au chef de la synagogue: ne crains pas, crois seulement. Jesus hörte das und sagte zu Jairus, verzweifle nicht, vertrau mir einfach. Et la parole de Dieu dit: ne crains pas, crois seulement. Und es steht im Wort, verzweifle nicht, vertrau mir einfach. Au verset 40, l'histoire continue: et il s'est moqué de lui alors, ayant fait sortir tout le monde. Il prit avec lui le père, la mère, les enfants de ceux qui l'avaient accompagné, et il entra là où était l'enfant. Und im Vers 40 geht die Geschichte weiter. Da lachte sie ihn aus. Jesus schickte sie alle weg. Nur die Eltern und seine 3 Jünger gingen mit in das Zimmer, wo das Mädchen lag. Il la saisit par la main et lui dit: Talita Kumi, ce qui signifie jeune fille, lève-toi, je te le dis. Amen. Dann nahm ihre Hand und sagte, Talita kum, das heißt übersetzt, Mädchen, steht auf. Amen. Nous nous retrouvons devant une situation où Jésus est entouré d'une grande foule. Wir sind in einer Situation, wo Jesus von einer Menge einfach gedreht ist. Jésus traverse la mer de Galilée et il guérit une personne possédée. Jesus ging durch das Meer von Galiläa und heilte eine Person, die krank war. Sa die renommée besetzt commence war. à se répandre. Sein Ruf fing an, einfach größer zu werden. Les gens commencent à parler de Jésus. Menschen fingen damit an, über Jesus zu reden. Et alors qu'il traverse pour retourner d'où il était, les gens continuent à suivre Jésus. Und als wieder auf dem Weg zurück war, waren Menschen, die weiterhin Jesus gefolgt haben. Tout le monde voulait voir, c'est qui cet homme qui peut chasser les démons. Und alle wollten sehen, wer ist denn dieser Mensch, der Dämonen austreiben kann. Tout le monde veut savoir, c'est qui cet homme qui peut guérir les malades. Jeder wollte wissen, wer ist denn dieser Mensch, der Kranke heilen kann. Et un chef de la synagogue se lève et dit: non, je ne peux pas rester souffrir de la sorte. Il faut que j'aille voir cet homme. Und ein Leiter der Synagoge stand auf und meinte, ich kann weiterhin mit meinem Schmerz bleiben. Ich werde aufstehen und zu diesem Mann gehen. Les synagogues étaient des lieux de rassemblement. Die Synagogen waren Orten der Versammlung. Jésus souvent se tenait dans les synagogues et il lisait la loi. Und Jesus stand manchmal in der Synagoge und lieste über das Gesetz. Jésus souvent se tenait debout et il lisait la loi. Und Jesus stand manchmal auf und lieste das Gesetz. Et c'est de cette manière que les gens aussi comprenaient la parole de Dieu. Und so könnten Menschen das Wort Gottes verstehen. Et un de ces jours, Und an einem Tag,
le chef de la synagogue a compris qu'il devait se surpasser. hatte der Leiter der Synagoge verstanden, musste darüber hinauswachsen. Ce matin, nous parlons de persévérer dans la foi. Und heute früh reden wir über das Thema im Glauben ausharren. Ce matin, nous parlons de persévérer dans la foi. Heute reden wir über das Thema im Glauben ausharren. Bien que les chefs de synagogue étaient ceux qui, de temps en temps, étaient en train de ne pas croire en Jésus, Obwohl die Leiter der Synagogen Menschen waren, die ab und zu mal nicht an Jesus geglaubt hatten, il arrivait de fois que le pharisien, les scribes et même certains chefs de la synagogue se mettent à confronter Jésus. geschah es manchmal, dass die Pharisäer oder die Schriftgelehrte oder manchmal sogar Leiter der Synagoge in Konflikt mit Jesus C'était des standen. personnes qui pouvaient attaquer Jésus sur son enseignement. Es waren Menschen, die wirklich Jesus angegriffen haben bezüglich seiner Lehre. Mais ce jour-là, un de ces gens-là a compris que pour que ma situation change, je dois aller vers Jésus. Aber an einem Tag hat ein von diesen Menschen verstanden, damit meine Situation Il a dit, sich oh non, nous ändert, avons assez muss ich attaqué zu cet ihm homme. gehen. Maintenant, il meinte, faut que je es vérifie. reicht aus, wir haben ihn zu sehr Il dit- angegriffen, jetzt muss ich zu ihm gehen. Il se dit, nous avons assez attaqué cet homme, nous avons parlé de la loi, mais ma situation ne change pas. Sagte, wir haben diesen Mann angegriffen, wir haben über das Gesetz gesprochen, aber meine Situation, sie ändert sich Il nicht. se tient devant moi une difficulté et il faut la solution. Es steht vor mir eine Schwierigkeit und ich brauche eine Lösung. Et la parole, lorsque nous voyons le mot persévérer, Und wenn wir das Wort ausharren sehen, persévérer signifie persister. es bedeutet einfach Ausdauer zu zeigen. Persister, en d'autres mots, c'est percer. Und Ausdauer zu zeigen bedeutet irgendwann erfolgreich oder vorwärts zu gehen. Lorsque je parle de persévérer, je vois percer vers. Und wenn ich darüber rede, dass man ausdauert, dann sage ich, dass man weiterhin in eine Richtung vorwärts geht. Lorsqu'on dit de percer vers, ça veut dire qu'il y a une direction. Es heißt, es gibt eine Richtung und da gehe ich hin. Pour le chef de la synagogue, la direction était de voir la guérison de sa Und fille. für den Leiter der Synagoge, die Richtung war es, die Heilung seiner Tochter zu erleben. Et il s'est dit, malgré les obstacles, la foule, je dois percer au travers de la foule et aller vers ma direction, la guérison. Und sagte, trotz aller Hindernisse, trotz der Menge, muss ich weiterhin in meine Richtung vorwärts gehen und zu Jesus kommen. Et ce matin, je ne sais pas quelle est la difficulté qui se trouve devant toi. Und heute früh weiß ich nicht, was für eine Schwierigkeit vor dir steht. Mais j'aimerais te dire qu'il est possible de percer au travers de cela. Aber ich möchte dir sagen, es ist möglich, dass du dadurch vorwärts gehst. Vers Amen. l'exaucement. Und dass du zu der Erhöhung kommst. Que le nom du Seigneur soit béni. Der Name des Herrn sei gesegnet. Nous nous Amen. appelons chrétiens, oui. Wir nennen uns Christen, das stimmt. Mais on se rappelle tous que dans Actes, lorsque les disciples furent appelés chrétiens, c'est parce qu'ils ressemblaient à Jésus. Aber wir erinnern uns alle daran, dass im Apostelgeschichte, als die Apostel Christen genannt wurde, war es, weil sie Jesus ähnlich On waren. l'appelle Jésus le Christ. Man nennt Jesus der Christus. Jésus le Christ. Christ Jesus qui signifie le Christus. oint. Und Christus bedeutet der Gesalbte. Cet homme-là, ce chef de la synagogue, n'avait rien à voir avec être chrétien. Dieser Mann, dieser Leiter der Synagoge hatte nichts damit zu tun, Christen zu sein. Tout ce dont il avait besoin, c'était juste de croire. Aber alles, was brauchte, war zu glauben. À combien plus forte raison, nous qui sommes chrétiens, Und ressemblons à Jésus, Und wie viel mehr wir als Christen, die Jesus ähnlich nous sind, pouvons profiter de l'autorité que nous avons à Jésus sollten wir von der Autorität profitieren, die wir in Christus et bekommen exercer haben, une foi encore plus supérieure. um ein besseres Glauben auszuüben. La parole de Dieu dit dans Ésaïe 61, l'Esprit du Seigneur est sur moi car il m'a oint. Die Bibel lässt uns im Jesaja Kapitel 61 wissen, der Geist Gottes ist auf mich, denn hat mich gesalbt, Il m'a oint pour porter des bonnes nouvelles aux malheureux. gute Nachricht an leidende Personen zu bringen. Là, je veux nous faire comprendre que nous sommes chrétiens, ça veut dire que nous ressemblons à Christ. Et puisque nous ressemblons à Christ, nous sommes aussi oints comme Christ. Amen. Und ich möchte uns dadurch verstehen lassen, wir sind Christ. Es heißt, wir sind Christus ähnlich. Und weil wir Christus ähnlich sind,
sind, haben wir die gleiche Salbung wie Christus bekommen. Et puisque nous sommes un comme Christ, nous devons manifester le caractère de Christ. Und weil wir die Salbung Christus bekommen haben, müssen wir den Charakter Et Christus quel est l'une de offenbaren. caractère avec laquelle Christ vivait? Und- La foi. Amen. Und was ist ein Charakterzüge von Christus? Das war den Glauben. Nous voulons persévérer dans la foi comme Christ. Wir wollen im Glauben ausharren wie Christus. Que le nom de Dieu soit béni. Der Name Gottes sollte La gesegnet, parole de sei Dieu nous fait comprendre gesegnet. que la foi, c'est une ferme assurance. Und die Bibel lässt uns wissen, Glaube ist eine feste Zuversicht. Une ferme assurance, c'est-à-dire une démonstration des choses qu'on espère mais que l'on ne voit pas. Es heißt eine Offenbarung von Sachen, die wir uns erhoffen, die wir aber noch nicht sehen. On se rappelle, nous ressemblons à Christ, n'est-ce Wir pas? erinnern uns daran, wir sind Christus ähnlich. Christ est le oint, n'est-ce pas? Christus ist der Gesalbte, das stimmt. Nous sommes oints comme Christ, n'est-ce Wir pas? wurden wie Christus gesalbt, das stimmt auch. Et puisque nous sommes oints comme Christ, nous devons marcher comme Christ. Und weil wir so gesalbt worden sind wie Christus, müssen wir auch wandeln wie Et Christus. Christ marchait dans la foi. Und Christus wandelte im Glauben. Et lorsque vous voyez cette logique, ça veut dire que nous sommes appelés à marcher dans la Und foi. wenn wir diese Logik betrachtet, heißt es, wir sind dazu gerufen, im Glauben zu wandeln. Amen. Amen. Et la parole de Dieu continue à dire dans Romains 10, 17. Und die Bibel lässt uns in Römer Kapitel 10, Vers 17 wissen, Ainsi la foi vient de ce qu'on entend, so kommt dem Glauben von dem, was wir hören, et ce qu'on entend vient de la parole und de Christ. das, was wir hören, kommt von dem Wort Et ce Christus. qu'on entend vient de la parole de Christ. Und das, was wir hören, kommt von dem Wort Christus. Puisque nous ressemblons à Christ Weil wir Christus ähnlich sind et que nous devons marcher comme und Christ, dass wir wie Christus wandeln müssen, dans la foi comme Christ, im Glauben wie Christus, ainsi notre foi vient aussi de Christ. so wird unser Glauben von Christus stammen. Sur ce, je voulais appeler quelqu'un à ne regarder qu'à Christ face à la difficulté devant Und toi. so möchte ich jemanden dazu rufen, nur an Christus zuzuschauen vor den Schwierigkeiten, die vor dir Et c'est de stehen. cette manière que tu vas percer dans la foi. Und so wirst du im Glauben wirklich vorwärts gehen können. Il nous arrive souvent de nous inquiéter tellement dans la vie, Manchmal sind wir so sehr besorgt im Leben. où tu as tellement souffert Du hast so sehr gelitten et tu n'as plus d'issue. und du hast keine Lösung mehr in deinen Augen. Et on se demande souvent, Seigneur, est-ce que c'est réellement ça la vie à laquelle tu m'as Und wir appelé? stellen uns die Frage, Herr, ist es wirklich dieses Leben, das Leben, wozu du mich gerufen hast? Et tu te dis, Seigneur, j'étais tellement heureux quand je t'avais reçu, mais les choses sont Und difficiles. du denkst dich, Herr, ich war so glücklich, als ich dich empfangen hatte, aber jetzt sind die Sachen so Et schwer aujourd'hui, je suis venu geworden. rappeler à quelqu'un que tu es chrétien comme Christ. Amen. Amen. Und heute bin ich gekommen, um jemanden daran zu erinnern, du bist Christen wie Christus. Et puisque tu es chrétien comme Christ, la foi doit faire partie de ta Und vie. weil du ein Christen bist wie Christus, muss den Glauben ein Teil deines Lebens sein. Puisque tu es chrétien comme Christ, tu dois être à mesure de te lever Und weil du ein Christen bist wie Christus, musst du in der Lage sein, dans ma vie spirituelle. ja, ich habe gelitten in meinem geistlichen Ce péché Leben. n'arrête pas de me tourmenter. Diese Sünde bringt mir einfach zum Leiden. Mais je me lève dans la foi Aber ich stehe im Glauben et je vais continuer à und ich persévérer. werde weiterhin ausharren Je vais zeigen. continuer à avancer. Ich werde Alléluia. weiterhin vorwärts kommen. Amen. Puisque dans Romains 10, 17, la parole de Dieu dit la foi vient, ça veut dire que la foi peut partir. Und weil es im Römer Kapitel 10, Vers 17 heißt, den Glauben kommt, heißt es, dass den Glauben auch gehen kann. Venir, c'est un verbe de mouvement. Denn zu kommen ist ein Verb, was Bewegung C'est juste zeigt. un français simple. La foi vient. Das ist wirklich auf Deutsch oder Französisch erklärt. Glaub kommt. Et puisqu'elle vient, elle peut partir. Und weil den Glauben kommt, kann sie auch gehen. Donc, étant chrétien, tu dois la conserver. Es heißt, als Christen musst du deinen Glauben einfach J'ai dit, beibehalten. étant chrétien, tu dois la Und conserver. ich sage, als Christen musst du deinen Glauben beibehalten können. Et quelles sont les manières de conserver la foi? Und wie kann man seinen Glauben C'est beibehalten? là que j'appelle ceux qui écrivent à prendre note. Und da rufe ich all diejenigen, die mitschreiben, Notizen zu machen. Premier point, pour conserver Erster sa foi, Punkt, um seinen Glauben beizubehalten,
évaluer sa marche avec Dieu. Du musst deinen Wandel mit dem Herr evaluieren, also Quelqu'un dit avec moi, bewerten. évaluer sa marche avec Dieu. Jemand sollte mit mir sagen, sein Wandel mit dem Herr bewerten. La parole de Dieu dit dans Luc 15, 17, Es steht im Lukas Kapitel 15, Vers 17 geschrieben, étant rentré en lui-même, als in sich selbst ging, il s'est dit, sagte er zu sich, combien de mercenaires chez mon père ont du pain en abondance et moi ici je meurs de faim. wie viel Diener im Haus meinen Vater haben was zum Essen und hier bin ich und ich verhungert. Ici il s'agit du fils prodigue. Hier geht es den Sohn, Il a dilapidé l'argent. der das Geld, was bekommen hat, wirklich ausgegeben hatte. Il a tout fait. Hat alles getan. Mais à un certain moment, il regrette. Aber irgendwann hat angefangen, seine Taten zu bereuen. Et c'est comme ça, il nous arrive aussi. Und so kann es uns auch geschehen, Un peu comme le fils prodigue. ganz genau wie diesem Sohn. Non pas cette fois-ci de dilapider l'argent, Nicht, dass wir Geld einfach ausgeben umsonst oder mais verschwinden, d'essayer toutes sortes de possibilités. sondern dass wir wirklich alle möglichen Wege ausprobieren. Il nous arrive d'aller d'hôpitaux en hôpitaux. Es kann sein, dass wir wirklich von Krankenhäuser zu Krankenhäuser gehen. Il nous arrive d'essayer toutes les techniques d'éducation Es possibles kann qu'on a sein, dass enseignées. wir wirklich alle Lehrtechniken Mais ausprobieren, rien ne marche. aber nichts funktioniert. Et c'est à ces moments-là qu'on doit être capable de se dire, Und genau in solchen Zeiten müssen wir in der Lage sein, uns selbst zu sagen, comme ma foi ne fait que partir, weil mein Glauben einfach weiterhin geht, je ne dois plus être confortable dans cette situation. werde ich nicht mehr bequem sein in dieser Alors je dois Situation. évaluer ma marche. Und ich muss meinen Wandel bewerten. Alors je dois évaluer l'état de mon cœur. Ich muss den Zustand meines Herzens Tu bewerten. dois être à mesure de rentrer en toi-même et Du de te musst dire, in der Lage, in dich selbst zurückzugehen und dir tu dois zu être à mesure sagen, de te dire, ma foi était à 100%, maintenant elle est à 50%. du musst dir selbst sagen können, mein Glaube hatte oder stand bei 100% und jetzt bin ich bei Et 50%. cela n'est possible que si tu peux évaluer ta marche avec Und Dieu. das ist möglich, allein wenn du in der Lage bist, dein Wandel mit dem Herrn zu bewerten. Deuxièmement, Als Zweite, après avoir évalué l'état de ta foi nachdem du den Zustand deines Glaubens bewertet hast et que tu remarques que maintenant, voilà, il y a un ça ne va pas, und dass du merkst, hier und da funktioniert es nicht mehr, tu dois maintenant te rapprocher de Dieu. musst du dir Gott annähern. À quoi ça sert d'évaluer si rien ne change? Denn was bringt es dir, dein Glauben oder dein Wandel zu bewerten, wenn sich nichts ändert? Et puisque nous sommes censés être comme Christ, alors on doit aller vers lui. Und weil wir sein sollten wie Christus, heißt es, wir müssen zu ihm gehen. Évaluer sa marche Als avec Dieu. erstes sein Wandel mit dem Herrn zu evaluieren, zu